Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ghulamin murtahinun bi'aqiqatih." Al-hadits, aw kama qal, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru padâ ajunan sè kasempatan malem mangkèn sami-sami hadir di tengah-tengah kita. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Khodari Makmur, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Hasiruddin Makmur, jhughân bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Syukran Jamali, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Mahalli Mahfud, jhughân bhâdhân kaulâ ta'ati. Ajunan sè molja Kyai Haji Fadali Mahfud, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Rafi'uddin Ahmad, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân ta' kalèp, keluarga besar ajunan Kyai Haji Abdul Ghafur beserta Nyai Hajah Faizah. Sè alhamdulillah, malem mangkèn tasyakkuran atas lahirnya Lora Ahmad Mahfud. Samoghâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala pottra ka'dinto èdhâddhiyâghi pottra sè soleh. Amin. Bân kalabân barokana majlis shalawat malem mangkèn, sadhâjâ pottra kaulâ ajunan padâ dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Alhamdulillah. Tor jhughân ta' kalèp sadhâjâ para seppo binè' seppo, secara khusus pamangku dhisa setempat beserta jajaran-jajaranèpon. Alhamdulillah, kaulâ ajunan sareng Allah mangkèn èparèngè sempat along-polong aghi-lèngghi dhâlem kabâdâ'ân saè bân sehat, kalabân kabâdâ'ân iman bân Islam. Samoghâ'â parpanggiyân kadhi mangkèn saè apolong bân orèng-orèng saè, bânnè karo è dhunnya bisaos, tapè sampè' ka ajunan Allah pagghun asareng sareng orèng-orèng saè bân dhâlem kabâdâ'ân saè. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi abhâkta kaulâ ajunan, minadz-dzulumati ilan nur, dâri petteng èghibâ dâ' ka tèra', dâri pettengnga budhu èghibâ ka tèra'na èlmo, sehingga kaulâ ajunan bisa abhidhâ'âghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân ta' saè. Majelis shalawat malem mangkèn bersama Al-Makmur, èngghi. Samoghâ'â kalabân pamaosan shalawat ghellâ' sadhâjâ sè hadir kèngèng syafa'ah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dâpa' partama kalè kanto ghellâ' ghulâ nèngalè sè è bun bâbâ kadhârina khoso' dâgâ meddhem. Napa kèng ngèddhâ ta' onèng? Napa kèng kadhârina khoso'? Kèng insyaallah ketika sudah berkumpul satu majelis, kabbhi bi' Allah ta' kèra èpèlè tong-sèttong rombongan maso' sowarghâ. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, kalau kita membahas tentang anak-anak keturunan, dzurriyah-dzurriyah, Dân kaulâ ajunan kalau melihat di dalam Al-Qur'an banyak pesan-pesan yang telah Allah sampaikan melalui lisan Rasul-Nya, dicantumkan è dâlem Qur'an, ada yang melalui sejarah Nabi Adam alaihissalam, ada yang melalui riwayat atau carita Nabi Nuh, ada melalui cerita Nabi Allah Yakub, ada dari cerita Nabi Allah Ibrahim, ada cerita dari Luqman Al-Hakim. Namun, dân kaulâ mangkèn akan mengutip salah satu riwayat atau sejarah kadhi napa carana adhâddhiyâghi ana' saè dan pesan-pesan yang telah disampaikan oleh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Allah dhâbu dâlem Qur'an sanèka, "ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني، يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Nabi Ibrahim berpesan kepada keturunan-keturunannya, "Cong, Allah mèlè sèttong aghâma èbâghi ka kakè, aghâma nèka. Jadi sebenarnya cerita-cerita selain itu banyak kalau kita lihat. Cuman saya tertarik dengan cerita Nabi Allah Ibrahim. Sè ka'dimma Nabi Allah Ibrahim dhibi' nèka mendapat gelar Al-Khalil, kekasih Allah. Aponapa mè' saka'dinto? Karena Nabi Ibrahim, ca'èpon ulama, termasuk orang yang mementingkan perintah Allah ètèmbhâng kepentingan-kepentingan sè laèn, persis bi' orèng palèngnga'an dhâjâ. Amin, ko, Bi'? Èbâ' du'aaghi dâ' iyâ rèng dinna' rè. Makana, mangkèn nèka bulân napa? Dzulhijjah, ngghi. Dzulhijjah nèka bâdâ kalakowan sè nyama hajji, ngghi. Onèng hajji sampèyan? Ta' onèng? Nah? Mekka, tokang Mekka. Rampènang nèko bârâ', ngghi. Lah, haji itu ibadah yang beda dengan ibadah-ibadah yang lain. Kaulâ bân sampèyan mon abhâjâng kodhu adhep bârâ', ta' ollè akandhâ. Lah, haji itu tidak. Koca'na. Padâ ta' toman dâpa' maghi kaulâ. Mangkana kaulâ koca'an celleng. Bânnè kèng agaya, bânnè malè èpangghi jhâ' ghi' ta' haji. Bân malè èpangghi jhâ' bânnè kèyaè, bânnè ta' bânnya' koca potè èbâ è roma atal-talan. Mon Jum'adhân nga' ghellâ' nè' èyangghuy kabbhi surbanna potè, kocana potè, sarongnga potè, kapan kaca karè mowana celleng bi'-dhibi'ân. Lah, haji itu adalah gerakan yang mengikuti semua lalampan-lalampan sè pernah èkalako sareng Nabi Ibrahim dan keluarganya. Sebelum saya lanjutkan, ta' carèta dhimèn. Dhimèn, Nabi Ibrahim nèka sampè' seppo, arajhi sareng Siti Sarah ta' andi' pottra. Akhèrra, saamponna seppo pagghun ta' ngaghungè pottra, Siti Sarah nèka usul dâ' Nabi Ibrahim, "Mas, mon ta' ghellem ngaghungè pottra pola sampèyan jhâ' arajhiyâ polè." Jhâ' bâdâ è pellengngan dâjâ sè dâ' iyâ. Kèng mon rèng binè' mangkèn makè lè' poto kètab ta' kèra mandhi, tè. Lepas kabâlâ, lè', kakè kor ikhlas atèna sè lakè' abinè polè. Ghu-lagghu apajungan emmas noro' Siti Sarah. Ta' kèra endâ'. Ta' osa binèna sampèyan, tè. Binè ghulâ marè odhi'aghi ta' mandhi. Kakè ta' terro pajung emmas, lè'. Tinggal ka' ghulâ pajunganna ghâddhâng bhâi budiyâ. Ngakopa'. Ngaraè sowarghâ nyangghu bâdâ rèng juwâlân ghâddhâng. Dinikahkanlah Nabi Ibrahim dengan pembantunya yang bernama Siti Hajar. Sareng Allah èparèngè pottra sè anyama Nabi Islam Ismail. Ismail nèka dhâri bahasa Ibrani, Isma artèna mèreng, Il, Pangèran. Ismail èparèngè Pangèran du'ana Nabi Ibrahim sè terro andi'â pottra, èparèngè pottra. Akhèrra Siti Sarah pas andi' pottra jhughân sè anyama Ishak. Ishak nèka artèna aghellâ'. Anapa? Sakèng dhâri bhungana polana rep-arepan pottra sareng Allah èparèngè. La Nabi Ibrahim sareng Allah èparèngè na' poto katoronan sè anyar. Sareng Allah èparènta ma'lè sè anyama Nabi Allah Ismail kecil dengan Siti Hajar èsabâ' è sèttong wadi. Wadi nèka lembah, lao' dâjâ tèmor bârâ' nèka ghunong. Di tempat itu pada akhirnya akan dibangun Baitullah. bâkto nèka Ka'bah ghi' tadâ'. Akhèrra èdinggâllaghi wâ'-duwâ'ân è tempat sè kerrèng, tadâ' orèngnga sakalè, tadâ' ka'-bhungka'an, tadâ' roma, è tempat sè bhâkal èbângona Ka'bah, kèng Ka'bahna ghi' tadâ'. Sementara Nabi Ibrahim meninggalkan keduanya untuk dakwah kepada Allah Subhanahu. Karo kèng èdina'è du'a, "Allahumma inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram." Ya Allah, saya titipkan istri dan anak saya di wadi, di lembah yang mulia yang akan dibangun kelak rumahmu. Èpatoro' du'a ètto. Mon mangkèn jhâ' cem-macem, bâdâ rèng lakè' abinè andi' ana' pas karo adu'a è langghâr motor tasbih. Molaè dâri pagi sampè' kol 10 ngoca' mattowana, "Potter, Cong, tasbihna, Cong, mon lapar kella tasbih jâ dhâggi'." Akhèrra kèngèng sekitar saarè du arè, persediaan makanan yang dibawa habis. Ismail kecil nyoso ka Siti Hajar ta' kalowar aèng soso. Karna sè èdhâ'âr tadâ', akhèrra Nabi Ismail nangès. Tadâ' iyâ mon nangès, Bi'. Ta' grup nari rampo kaloppaè mon ana' nangès. La paddhâng pangajiân ghulâ ngajhi pidato è adâ', bâdâ embu' ana' nangès. Èkaloppaè jhâ' è adâ' bâdâ rèng pidato, langsung mokka' kancèng, mokka' kancèng, ro-moro makalowar bhegghân. Iyâ, mon teppa' ka ghulâ, alhamdulillah, jhâ' dengan kènè' èangka'è. Ambu, Bi', jhâ' ghellâ', Bi', grupna kakè, jhâ'. Mon mangkèn kalambhi, Allah, cem-macem ongghu, ghulâ hèran ongghu. Ghulâ kèngèng pa' arè, pangajiân dâri daerah Kamal menuju daerah Sampang. Maurip, hampir maurip, ambu ngakan neng daerah Banyuates. Ghulâ tempona ngakan, pas bâdâ rèng binè' entar mellè nasè'. Kalambhina nyèccèng, ngettas, acalana'an, calanana sok. Ghulâ ngabâssaghi ka rèng binè' jiyâ persis bi' lontong kabânnya'an bherrâs, bi'. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Ghulâ sè ngakana pas rèpot, mella' peddhâng lontong jiyâ. Meddhem tako' nasè', lopot ghi' colo' dhâggi' pateppa' ka èlong. Kèr-pèkkèr pola ghulâ jhâ' mèngos, adhebbârâ' cang ghulâ kèr-pèkkèr polè, èman mubâdzir karè bâdâ tè. Dârem. Pon, saya lanjutkan. Nabi Ismail molar sekuat-kuatnya. Akhèrra Siti Hajar nèka bingung. Ternyata è Ghunong Sopa nèka bâdâ mano'. La Siti Hajar mèkkèr, biyasana mon bâdâ mano' alèng-lèng è sèttong tempat, è bâbâna nèka bâdâ somor. Ongghâ dâri bâbâ nèka dâ' ka Ghunong Sopa, kalabân arebbhân mangghi sombherra aèng è attas. Ternyata tadâ'. Dâri Ghunong Sopa mangghi mano' bâdâ è Ghunong Marwa, berka' dâri Ghunong Sopa ka Ghunong Marwa, ternyata è Ghunong Marwa tadâ'. Dâri Ghunong Marwa, pola è Sopa ghellâ' bâdâ kèng ta' èpangghi, èbâli'i polè, tadâ' polè, alar-kalèr sampè' pèttong kalè. Lakona Siti Hajar dâri Sopa Marwa, Marwa Sopa, èsebbhuttaghi dâlem Al-Qur'an, "Innas Safa wal Marwata min sya'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaih." "Fala junaha alaihi an yattawwafa bihima." Ghunong Sopa Marwa nèka syiarnya Allah, sè ngalako ajhâlân pertama kali Siti. Mangkana mangkèn sampèyan mon hajji ghu'-lagghu' bhâkal torassa sè anyama sa'i bainas Safa wal Marwah, mandhâr bisa'a ka Mekkah kabbhi. Amin. Amin. Ghulâ andi' mal-amalan mon terro lekkas ka Mekkah. Èkabâlâ ta' èkabâlâ? Bismillahirrahmanirrahim. Pakajâ, Bi'. Arè mal-amalan ka Mekkah, bâh, nè'-kènè' sampèyan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma maksa. Ajiyâ, bâh, dâ' iyâ mon kakè. Mon èbâlâi, Bi', ta' yakin ajiyâ. Ella ta' lem mandhi. Dalam keadaan Siti Hajar berka' dâri Ghunong Sopa ka Marwa, Marwa ka Sopa, Nabi Ismail è bâbâ sè nangès nèka akacar sokona kalabân idinna Allah. Dâri kacarra sokona ka tana nèka nyombher aèng santa'. Siti Hajar dhuli toron ngala' bâto, aèng nèka pas èlèngkong kalabân bâto sambi adhâbu, "Ya ma'u zammi, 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 zammi." Aèng, apolong, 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 jhâ' buru kakè. Sampè' mangkèn aèng nèka ta' matè, pas ènyamaè aèng. Itu pertama kali dâri eddhâ'na sokona sè akacar ka soko. Nèka Nabi Ismail, Bi'. Nabi Ismail nèka nabbhi, rèng seppona Nabi Ibrahim nabbhi, akacar kalowar aèng, aèng Zamzam. Mon Ismail pellengnga'an dâjâ. Saporana bhâi èlèngghi. Mon pas sampè' akacar-kacar metto aèng kèng pempessa ta' èpasang, yâ. Jhâ' ma'-semma' nyajhân èngghi. Karena ada air Zam-Zam di wadi itu, maka banyak pedagang yang mau ke Syam. Nèka ambu è tempat sebagai penginapan polana bâdâ aèngnga. Akhèrra Nabi Ismail kecil dengan Siti Hajar pas andi' kanca mangkèn. Lama-kelamaan bânnè karo kanca. Tapè orèng nèka bânnè karo ngampong ngènep, tapè aghâbây compo'. Dan itulah pertama kali orang yang bermukim di Madinah, di Madinah colo' jâ. Yang bermukim di Mekah. Sebelumnya tidak ada penghuni sama sekali, baru ada pada masa Nabi Is-, akhèrra saamponna kèngèng 7 taonan, 8, 9 taonan, Nabi Ismail pa' lèburrâ, Nabi Ibrahim sè ada'wa nèka ghubâr abâli dâ' ka tempat ka'dinto. Abâli tangghâl 7 bulân Dzulhijjah, bulân mangkèn, malem tangghâl 8, ka'dinto ngènep pertama kali. Coba bayangkan, Nabi Ibrahim pertama kali ta' andi' pottra, nyo'on ka Allah ma'lè andi' pottra. Saampon andi' pottra, pottrana lahir èpakon dhinggallaghi untuk ada'wa. Mangkèn Nabi Ismail abâli ngènep pertama kali kalabân rajhi bân pottrana pas amèmpè Nabi Ibrahim èpakon nyambelli pottrana sè anyama Is-, Nèka mon èpèkkèr bi' ghulâ makè ghulâ lo' dhâddhi. Tapè karna Nabi Ibrahim, mangkana tangghâl 8 nèka bi' saamponna amèmpè sèng malemma. Tangghâl 8 sèyangnga nèka, polana Nabi Ibrahim bingong, sossa. Sè sossa bânnè marghâ sè nyambelli ana'na. Bâ' mèmpè nèka dâri Allah napa dâri sètan. Polana kabâdâ'ân sossa tangghâl 8 pas ènyamaè Yaumat Tarwiyah. Napa artèna Tarwiyah? Tarwiyah nèka arè bingong otabâ arè sossa. Mangkana ghulâ bân sampèyan èsonnattaghi apasa è tangghâl 8. Alhamdulillah, ri'-bâri'eng ghulâ bân sampèyan adâ' sè apasa'a sakalè. Mandhâr dâpa' taon dâteng, mandhâr bisa apasa. Amin. Malem tangghâl 9 amèmpè polè èbelli. Akhèrra Nabi Ibrahim pas mantep yakin bahwa mèmpè nèka bânnè dâri sètan, tapè mèmpè dâri Allah. Mangkana tangghâl 9 pas ènyamaè Yauma Arafah. Arafah nèka artèna ngartè otabâ onèng jâ' mèmpè nèka parèntana Allah Subhanahu. Sonnat apasa kèya. Malem tangghâl 10 amèmpè polè. Tangghâl 10 ènyamaè Yauman Nahar, arè nyambelli. Dhâddhi ghi' lagghu Nabi Ismail nèka èpènta sareng Nabi Ibrahim ka Siti Hajar. "Hajar, ladhinè paghântheng, soroy, pandi'i mènnya'è." Ismail bi' ko' èghibâ ajhâlânan, èbhâkta. Bâkto nèka sè palèng bingong nèka Iblis bân sètan. Anapa? Mon sampè' Nabi Ibrahim nyambelli ana'na, berarti Ibrahim atoro' parèntana Allah. Maka Ibrahim bhâkal ollè posisi sè istimewa è ajunan Allah Subhanahu. Akhèrra èambâ' è sèttong tempat. "Him, dâ' emma'a kakè, Him?" "Yâ, nyambelliyâ Ismail, yâ, aramè èbelliyâ." Èpakon Allah, "Bhughâng kakè jâ, Him. Lambâ' ghi' ta' andi' ana', dâgâ abinè polè. Andi' ana' èdina'aghi. Abâli ollè 3 arè, yâ, èbelliyâ." Nabi Ibrahim, "Ikhsa' ya la'in." Sètan nèka bi' Nabi Ibrahim èpenthong kalabân bâto. Penthongan ka sètan nèka tempat mangkèn pagghun bâdâ è Mekka, dhâddhi Jumratul Ula, ca'èpon rèng Plengngaan Dâjâ, ajumroh otabâ abalang. Ta' onèng, abalang napa ajhârigân? Balang, ghi. Dhâddhi kasementhong sètan, bi'. Ajhâlân polè Nabi Ismail èambâ' kalabân sètan, èpenthong polè. Penthongan sè nomer duwâ' dhâddhi Jumratul Wusta. Ajhâlân polè sè nomer tello' èambâ' bi' sètan, èpenthong polè. Penthongan sè nomer tello' dhâddhi Jumratul Aqabah. Dhâddhi Jumratul Ula, Jumratul Wusta, Jumratul Aqabah. Sampè' mangkèn tempat kassa tempat ngambâ'eng sètan, ajumroh kassa maksodda menthong sètan. Mangkana lambâ' bâdâ dungèng, bâdâ rèng Madhurâ nèka mellèng, adâ' karèna sapè, adâ' karèna parabân. Akhèrra bisa ongghâ hajji, dâpa' ka pabalangan sè menthong pas ngala' bân bâto cè' rajâna pas èpenthongaghi. Pas èpenthongaghi bâtona pas abâli polè bâdâ bâca'anna. Padâ sètanna kè' jhâ' thong-penthongan. Kèng dungèng nèka du-ngaddu bhârâng ta' kèngèng. Adâ' kètabbhâ. Saamponna dâpa' ka sèttong tempat, akhèrra Nabi Ismail nèka èbelliyâ sareng Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Ismail pas mènta, "Pa', ghulâ mon èbelliyâ, tèngal ghulâ topowèn tako' sampèyan ta' tèghâ, tanang ghulâ talè'èn tako' ghulâ aghâlubuk, kocca ghulâ èpatoro'a ka embu' Siti Hajar, padâpa'aghi tako' embu' dân ghulâ kerrong." Saamponna ètalè'èn Nabi Ismail, todhi'eng èghângsè. Saamponna todhi' ètatta'aghi ka cèthagghâ bân ka lè'èrra kalabân idinna Allah, todhi'eng ta' èdhi', lè'èrra ta'. Èghângsè polè, saamponna ètatta'aghina polè, faja'at Jibril bi kibasin minal jannah. Arafah, dâteng Malaèkat Jibril ngèbâ embi' dâri sowarghâna Allah, sambi adhâbu, "Ya Ibrahim, qad shaddaqtar ru'ya, kakè abhendherraghi ongghu ka mèmpè." Malaèkat Jibril pas adhâbu sanèka, embi' ngèbâghi èghâbây ghântè, pas sambi atakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nabi Ibrahim pas nyambit, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Nabi Ismail jâgâ pas nyambit, "Allahu Akbar, walillahil hamd." Nèka tangghâl 10, takbirra sampè' mangkèn pagghun, tellasanna pagghun, nyambelli embi'eng pagghun, sampè' è Mekka dhâddhi kalakowan hajji neng tangghâl ka'dinto, pertama kali dari Nabi Ibrahim. Lalu setelah itu dibangunlah Ka'bah. Ketika abângon Ka'bah, pas mangghi bâto Nabi Ibrahim, bâtona potè. Tèra' ro'om. Nabi Ibrahim nyèyom ka bâto sakèng dâri ro'omma, apoter è Ka'bah pèttong kalè sampè' ta' èghâressa. Poterra nèka pas dhâddhi kalakowan tawaf. Èngghi? Mènter ghulâ bân sampèyan dâpa'a kabbhi, amin. Mangkana mon lambâ' bâdâ lagu sanèka, "Dari Padang Arafah terus ke Musdalifah, bermalam di Mina, melempar tiga jumrah, syarat rukun haji sempurnalah sudah, semoga menjadi haji mabrurah." Èka lambâ', tè, makè kèng lagu lebur ngèdingngaghi. Lo' padâ bi' laguna na'-kana' mangkèn. Na'-kana' mangkèn mon lagu ghun ta' ca' Madhurâ lèka. Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang èsoro congkè', mon nèser ghibâ buru, mon mangmang èsoro dântè'. Panè lagu è pahakopa. La mènta nangghâ'aghi orkes sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Nabi Allah Ibrahim itu dapat gelar Al-Khalil karena lebih mengedepankan perintahnya Allah. Sampai perbuatan-perbuatan Nabi Allah Ibrahim èghâbây contoh. Kaulâ bân sampèyan mon hajji, semua gerak-geriknya meniru keluarga Nabi Allah Ibrahim. Ma'lè dhâddhi i'tibar, lambâ' ada seorang nabi dan rasul yang mengedepankan perintah Allah. Lalu Allah dâbu dalam Al-Qur'an, "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifa wattakhadallahu Ibrahima khalila." Adakah orang yang lebih baik dari orang yang memasrahkan semua urusannya kepada Allah? Bâ' bâdâ orèng palèngnga'an dâjâ, palèngnga'an lao' dan sekitarnya, sè lebbi bhâghus dâri orèng sè mon bâdâ ponapa langsung èpasra'aghi dâ' Ghustè. Orèng lambâ', orèng lambâ' nèka bâdâ ponapa? Allah. Saya itu punya guru namanya Kiai Haji Zarkasi bin Kiai Abdul Hamid. Beliau dân ghulâ ghi' nyapo' taon 99. Kebetulan ghulâ nèka lahir taon 90. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka omor 14 taonan lebbi cèddhi'. Taon 99 dân ghulâ mondhuk, ghuru dân ghulâ nèka sebelum wafat, setiap lèsanna sè kalowar, "Allah, Allah." Setiap anyabâ. Dhâddhi setiap nyabâna Allah, mangkèn ta' mangghi ghulâ pon. Mangkana patot kiamat nèka nyorot, bi'. Karna orèng mon bânnya' nyebbhut asmana Allah, kiamat nèka ghi' èpanyorot ca'èpon 50 taon. Berdasarkan hadis Rasulullah, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah." Kiamat ta' kèra terjadi mon è palèngnga'an ghi' bâdâ orèng adhâbu, "Allah, Allah, Allah." Amin, Allahumma. Shalawat Al-Ma'mur di Pamekasan, laguna lagu Allah. Allah, Allahu, Allah, Allahu, Rabbi faj'alna minal akhyar. Bhângkalan Allah kèya laguna. Allah, Allah, ma lana maulan siwallah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Mon ghi' bâdâ'â nyebbhut Allah, kiamat, mangkana ghi' dân pasari' bâri'eng kiamat dhâ burung. Pengumuman, pengumuman, 15 Ramadan teppa' ka arè Jum'at, kiamat. Rèng Palengnga'an embughâ pas ètelpon sè è Banjar, "Molè, Bu', ma' lè matè areng-bhâreng." Dâpa' ka Madhurâ, alhamdulillah, sè la ta' matè embughâ jân lempo. Abâliyâ polè pas ta' bisa teppa'na download. Ta' cangkaghi download. Dulat. Jadi kan sampèyan mon èberri'i tao ngajhi langsung atoro', acabis ra ka kèyaè atanya ghâllu. Èjâgâi kol 2 malem rong ra tellor, èpaghemmet tellor dâ' sènga'. Ta' grupna sampèyan jiyâ, Bi'. Bânnè karo sampèyan, ghulâ compo binè-binè ngella'aghi tellor. Lè pangajiân molaè kol 1, kol 5 pas èjâgâi ghulâ. Jâgâ, Ka', jâgâ apa, Lè', tellorra massa'. Tellor apa, ca'na ghulâ? Ètelpon dâri Banjar ghulâ, Ka', bâdâ na'-kana' kènè' wali bisa ngoca', mon terro salamet rong la tellor sebelum sobbhu. Ghulâ, alhamdulillah, ca'na ghulâ èlem matè, ollè barokana na'-kana' kènè'. Molaè akabin haram ta' toman ngella'aghi tellor ghu-lagghu ghulâ, Bu. Baru ghi' lon Rejjeb, jâ. Ghulâ binè-binè ngella'aghi lèma', lè' ta' tè-matè ngara. Ghulâ aghâr sè sèyang, aghâr nèngghu YouTube, enga' apa na'-kana' kènè' sè ngoca' jiyâ? Ghulâ mon na'-kana' kènè' ngoca', èlo' ghetton tè. Nabbhi Yusuf è lem Qur'an, saksèna na'-kana' kènè' bisa ngoca'. Juraij, na'-kana' kènè' bisa ngoca', saksèna. Nabbhi Isa, ghi' kènè' bisa adhâbu. Mala kabulâna Fir'aun sè anyama Masito, andi' ana' kènè' è embânan bisa ngoca'. Mala neng kètab nèka bâdâ 10 na'-kana' kènè' bisa ngoca' è embânan. Dhâddhi, mon na'-kana' kènè' bisa ngoca', ghulâ ta' ghetton. Ghulâ ketika nèngghu videona sè ghetton, na'-kana' kènè' sè bisa ngoca' jiyâ ghighina jâ-rajâ, tè. Adhu, cangko' mon na'-kana' kènè' ghighina padâ bân rèya, kapan nyoso ghu ta' èlang koncong, mong. Koncong ghighina, Bu'. Engko' koncong apa bi' kakè, jâ? Sampèyan mon èberri' sanèka terro salamet, terro pasemma' ka Allah, kaloppaè kèng mon jâgâi tellor jâ, pas kabbhi ghemmet. Sè ta' andi' tellor bhuru ngajhâ, mè' perco' nyengghu kalowar tellor. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Adakah orang yang lebih istimewa dan lebih baik dari orang yang menyebutkan, orang yang menggantungkan, orang yang selalu menyebut Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mangkana mon rèng bâ'-lambâ' jiyâ dhâddhi bhuju', Bi'. Arapa? Rèng lambâ' jiyâ lèsanna ta' toman pegghâ' dhâri lafat. Mangkèng lambâ' jiyâ karo kèng tèpès. Allah, dâi. Bi' Allah Ta'ala, cong. Tapak-pak, pora Allah. Rèng lambâ' jiyâ makè dhâgghârân tadâ' sè teppa', kèng karo makè ta' teppa', mandhi, ènggi. Mon imamma è adâ' mimpin tahlil, pasè, "Astaghfirullah li wa li walidayya, astaghfirullah li wa li walidayya." Cang bamba, "Astaghfirullah li bali dayya, astaghfirullah." Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah, subhanallah, banlos, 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 banlos. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu akbar, lobâr, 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 lobâr. Ya lobâr. Kèng jhâ' co-koco, makè sala ngoca' jhâ' co-ko. Rèng lambâ' jiyâ polana atèna ikhlas, lo' padâ bi' orèng mangkèn. Bân rèng lambâ' jiyâ bânnè karo atèna, makè la bâdânna kowatan rèng lambâ' bi' orèng mangkèn. Ghulâ andi' tatangghâ omor 140, ghighina pagghun ta' lowang. Ètanya'aghi, "Kakè ghighina mè' ta' lowang, Bâ?" Jhâ' rèngan engko' ta' nyapo odol, cong. Adhu, mon mangkèn ta' osa omor 140, Bi', ènggi. Omor 104. Ènggi napa ènggi? Mangkèn nèka omor 111 engka sè odi'â. Jhâ' rèngan mata rabung, kopèng la ta' ngèdhing, ka binè ta' ngatèla'. Entar ka budina roma pas èghebbhek bân binèna pas ètanya'aghi bi' balakè', "Sapa rè kana'?" Bâ binè' nyambit ghâr-jhâlânggârân bighina matana jhâ' èko. Bânnè aghâr-jhâlânggârân, jhâ' rèngan kèng ta' ngatèla', ènggi. Ènggi napa ènggi? Orèng mon ghi' ngodâ èpollaghi kabbhi, mon ghi' omor saghâmè' dhâddhi pimpinan upacara 17 Agustus. Adhu, lèbâr. Kepada pembina upacara, hormat. Coba nyerraghi sè omor 90, kepada pembina upacara. Manossa nèka lo' bisa aobâ, ènggi, nèng? Ènggi. Adhu, mon ghi' dâ-ngodâ, sampèyan rèng Bhângkalan nèka kèyaèna terkenal abinè bânnya', bi'. Mon è Mekkasân, alhamdulillah, ta' osom ca'èpon. Kèng mon è Bhângkalan nèka binè tong korang binè duwâ', binè duwâ' korang tello', tello' korang empa'. Mon ghi' omor 40, omor 80 dâ' emma jhâ' rèng ajhâlân rempa'a. Mèkkèrè binè empa', binè sèttong lo' toman ghu-tèghu. Bâ lakè' tèdung è langghâr, bâ binè nyelkèt è dâpor dhisa. Bi' kompoyya ètanya'aghi, "Arapa, Bâ, tèdung mè' apetthal mè' enga' dârâ, Bâ, mè' ta' apolong, Bâ?" Nyambit bâ lakè', "Adhu, yâ Allah, towa dâ' remma'a, Cong." "Yâ la apolong rapa, Bâ, dâggi' la amadâ' remma dhibi'." Pas bâ binè kalowar, "Lo' bisa, Na', mon la towa jhâ' kerso'." Kerso'-kerso' dâ' remma, Bâ, yâ ker-ker jhâ' ta' maso'. Kerso'. Adakah orang yang lebih baik dari yang semua urusannya dipasrahkan kepada Allah? Orèng, Pa', mon la lèsanna Allah, nèka ta' nèng labân. Ghulâ mon acara ikhtibar, serrèng acarèta. Ngghi? Bahwa orèng nèka mon la Allah sè dhâddhi oca'na, nèka ta' nèng labân kalabân argumen sè laèn. Kalau ikhtibar biasanya saya ceritakan, bi' ghulâ mangkèn ècarèta'aghina. Setuju napa ta' setuju? Makè ta' setuju, apa ghuna carèta ghulâ? Lambâ'. Nèka kèng dhungèng, dhungadhu bhârâng ta' kèngèng. Pernah bâdâ sèttong orèng amanto, mantona duwâ', ngghi. Sèttong mantona santrè, sèttong mantona sarjana. Sapora, ghulâ ta' ngèna sarjana, makè ghulâ padâ akuliyah, SPdI ghulâ. Sepeda ingkal. Ta' co-ngocowa santrè, padâ marè ajhâr atana', padâ marè bi' tel-ghâtel. Tanggi kan ana' santrè mon ta' bi' tel-ghâtel korang santrèna ca'èpon. Padâ marè aghâr-ghâr lambâ'. Padâ marè ngèco' bhântel na'-kana' padâ. Ngèco' kastok padâ. Ya, sanèka mon santrè nèka. Mellè kastok bârna biru bâllu'ân kapan lè samènggu abârna tello'. Bârna mèra, abârna konèng, dhing kancana long-polong kabbhi. Sè mattowa nèka lo' patè senneng ka manto santrè. Adhu, jhâ' la karo santrè. Ka bârâ' ka tèmor ngangghuy pacca', kètab èkeppè', jhânggu' èobu. Tang ana' kènè' pakana kètab nyangghu rap-rap. Dhâddhi sè mattowa nèka nyarè cara dâ' remma carana sè terro matodhusa santrè. Sè terro matodhusa, akhèr aghâbây partanya'an. Kalabân niyat ca'na mattowana mon santrè ta' kèra bisa ajâwâb. Akhèrra ketika manto santrè bân sarjana nèka apolong, pas atanya sè mattowa, "Cong, engko' andi' partanya'an, Na'. Arapa, Na', setiap hèwan sè lè'èrra jiyâ lanjhâng, sowarana lebbi nyarèng ètèmbhâng hèwan sè lè'èrra pandâ'?" Contona bânnya'. Ngoak, ngoak, ngoak. Jhâ' la ghellâ', wah, dâ' iyâ mon rèng dinna' jâ. Rèken ko' èkabâlâ bânnya', ta? Kèng pas teppa' ka rèng apa sè èkowana kakè, Bi'? Akhèrra manto sè sarjana lakar la jurusan biologi nyambit, setiap leher itu ada pita suara yang disebut dengan vibra. Semakin panjang leher, maka akan semakin panjang pita suara di dalam leher itu, sehingga lebih memantulkan suara yang lebih nyaring dibandingkan hewan yang lehernya pendek. Ca'na mattowana, hebat ongghu mon sarjana, mon santrè, ta' kèra tao ajâwâb. Pas ètanya'aghi ka sè santrè, "Mon ca'na kakè, Na', apa jâwâbbhâ ghi' bhuru, jâ?" Pas nang-tennang, "Èngghi kèng lebbi Allah Ta'ala." Cè' dhiddhing jâwâbbhâ kakè, jâ. Jâ' lanjhâng ghi' bhuru, jâ, pas dhingghâl karo bi' Allah Ta'ala. Èngghi kèng la Allah mattowa. Kèng kasokanna Ghustè. "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun." Mon Pangèran sè akarep, kun fayakun. Kun dhâddhiyâ, fayakun maka dhâddhi. Kun dhâddhiyâ, fayakun maka dhâddhi. Mon Pangèran jâ mattowa, kun fayakun, kun fayakun, kun. Kèng mon manossa ro-terro pas ngoca' kun, iyâ pagghun. Maksoddhâ dâ' remma, Cong? Ta' sadhâjâ mattowa hèwan sè lè'èrra lanjhâng nèka monyèna nyarèng, bân ta' sadhâjâ hèwan sè pandâ' lè'èrra monyèna ta' nyarèng, nèka kèng la kasokanna Allah Ta'ala. Maksoddhâ, apa hèwan sè lè'èrra lanjhâng monyèna ta' nyarèng? Olar mattowa. Olar jâ marèna cèthak ta' lè'èr kabbhi ka bâbâ, Bi'. Toman mangghi bângkongnga olar sampèyan. Bâuna. Mattowana pas anganga, iyâ, iyâ. Bân ta' sadhâjâ mattowa hèwan sè lè'èrra pandâ' nèka monyèna ta' nyarèng. Bâdâ hèwan nèka mattowa, mon la kasokanna Allah, nèka bânnè pandâ' lè'èrra, ta' andi' lè'èr, kèng monyèna nyarèng. Apa jâ, Cong? Kata' mattowa. Tung, gitu. Dimma kata' bâdâ lè'èrra, tè? Mon bâdâ kata' èaghâ pas atolè kèng marè kènèng panyak sepeda engkal, jâ. Mangkana kata' jâ lo' toman atolèyan, kata' jâ termasuk hèwan sè tadâ' lè'èr. Ghulâ sèttong bâkto toman pangajiân bi' daerah Bhângkalan bâgiyân lao'. Marèna ojhân ghulâ kebetulan asapèdaan. Nabâng bâkto ghulâ asapèdaan. È tempat nèka sabâ kabbhi. Ebbâ' bi' aèng. Adâ' romana orèng sakalè. Bi' ghulâ è tengnga jhâlân nèka sè èkèdhing monyèna kata' kabbhi. Ghulâ pas enga' ka carètana santrè, kèr-pèkkèr bhender ongghu santrè kata' jâ. Monyèna cè' nyarèng. Ngajhi sè sabâ bi'. Manglo ca'na ghulâ kata' bâdâ sè ènyamaè kata' santrè. Kèng sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' mangghi kata' sè dhâddhi kèyaè. Jhâ' rèng sè sabâ ngajhi kabbhi è bun bârâ', bâdâ sè ngapallaghi ngèjhâ'. Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. Ta, to, so, do, tu. Sè è bun tèmor ngaranè ka tang somo ustad. Alalar. Ing kuntum. Ing kuntum. Ing kuntum. È bun dâjâ nèndhâ. Kèng ta' dâpa'. Ing, ing. Ghulâ pas enga' ka carètana santrè, kèr-pèkkèr ongghu santrè kata' jiyâ. Adâ' lè'èrra kèng monyèna peggel mattowana. Awas, Cong, mon atanya hèwan ghi' bâdâ pabhuru'na buru ka kata' èko. Ghâjâ lagghu' atanya sè dâ' kata' engko'. Saamponna kalaggu'na, ketika apolong polè, pas atanya polè sè mattowana. "Cong, satèngko' andi' partanyaan polè, Cong." È dâlem atèna mattowana, "Mon satèya tadâ' kata', tompes mon santrè marèna èko." Iyâ, malem ghi' bâdâ pabhuru'na buru ka kata' mon hèwan. Satèya atanya hèwan ko' mèndhâ adâ' kata'. Bu-tombuwân, na', apa setiap bu-tombuwân sè tombu èyèddhi'eng li-ghilina aèng, ajiyâ mè' lebbi julu', lebbi subur ètèmbhâng bu-tombuwân sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga. Contona kangkong rè, Cong. Mon tombu èyèddhi'eng li-ghilina aèng, julu'. Mon tombu è tempat sè tadâ' aèngnga ta' julu' mon parlo matè. Arapa jâ, na'? Nyambit polè sè sarjana biologi nèka. La kalorosan dhi'-odhi'ân kabbhi. Setiap tumbuhan itu butuh serapan cairan dari akar, karena materi tumbuhan itu ada dua. Satu tanah, yang kedua cairan. Semakin banyak cairan yang diserap oleh akar, oleh tumbuhan dari tanah, maka tumbuhan itu akan semakin subur dibandingkan tumbuh-tumbuhan yang tumbuh di tempat tidak ada airnya sama sekali. Pèlak cang manto' kettowana. Mon arè hebat ongghu, mon santrè tompes mon satèya èko. È dimma Fathul Mu'in bâdâ babul kangkong, jâ. Aè tanya'aghi. Ha, mon cang kakè, dâ' remma jâ, Cong, jâwâbbhâ, Cong. Èngghi kèng lebbi Allah Ta'ala. Mèwah pagghun Allah Ta'ala tho' dhingngaghi bâbâri', Cong. Èngghi kèng la kasokanna Allah Ta'ala nèka mattowa. Dhâddhi ta' dhing tebbhâk kèng la kasokanna Allah. Mon la èkasokanè Allah, ta' sadhâjâ mattowa bhârâng sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga nèka ta' julu', bân ta' sadhâjâ sè tempat è li-ghilina aèng nèka julu'. Bâdâ mattowa sè tombu è tempat li-ghilina aèng ta' julu', kèng sè tombu è tempat sè tadâ' aèngnga nèka julu'. Apa, Cong? Obu' rè mattowa èko. Na'-kana' santrè bellak rèya. Arapa obu'? Obu' ghulâ nè mattowa, mon sampè' ta' èghuntèng 3 taon, dâpa' ghântengnga. Mon ta' èghuntèng 6 taon, makè ka soko dâpa'. Obu' nèka tombu è cèthak. Cèthak jâ adâ' li-ghilina aèng, èko. Mon ta' parcajâ sampèyan mattowa, pas bhândhingngaghi bân obu' sè tombu èyèddhi'eng li-ghilina aèng. Apa mè' ajhâr dhâggi'? Ètanya'aghi bi' mattowana, "Apa, Cong, obu' sè tombu èyèddhi'eng li-ghilina aèng, yâ?" "Bulu kèjhâ' nè, mattowa." "Mèkkèr apa sampèyan ghi' buru bi'?" Wah, rèya. Empa' teppa' karèng apa dinna' rè sèkowan? Bulu kèjhâ' rè, bi' rè, bulu kèjhâ' rèya tombu è seddhi'eng tèngal. Tèngal sè nyama retina mata nèka lo' toman seppè dhâri aèng. Karna mon tèngal nèka tadâ' aèngnga, orèng lo' bisa akèddhep. Kèng coman bulu kèjhâ' makè tombu èyèddhi'eng li-ghilina aèng, bâ' bâdâ orèng polana sè omorra lanjhâng bulu kèjhâ' pas ka bâbâ nangghing soroy dâi. Èngghi? Adâ' kan, ghi? Lha nèka cang santrè, sè tombu è cèthak tadâ' li-ghilina aèngnga julu', kèng sè tombu èyèddhi'eng li-ghilina aèng ta' toman julu'. Mangkana bân-parabân jâ, tè, sè terro lanjhângnga, nèngghi ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, tè. Kaulâ ampon moro' pasar Rampènang, pasar Palengnga'an, nè'-binè', jhâ' rèng kan ka pasar ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Lebur pana kèdep enga' sapè limusin. Molè ka bengkona èkaloppaè ta' èdhâbu, èghibâ atana' èto panèka kos LPG padhâng kondhâng kabbhi, dâi. Apa mè' cè' sarana kakè jâ, Bi', sè èpasang, Bi'? Beddhâ'. Mon ka pasar pas èngghuy kabbhi, mon tèdung bân lakèna nya' gas sè èkaorap. Mon tar ka mantan, tar man-dhâmman kalambhina theng-ghântheng. Mon è bengkona, Bi', ajâ. Daster taon 70 sè èangghuy. Adâ' lengngenna lèko buluna pè'-keppè' nyerreng seng kalowar. Ca' ghellâ' kakè sè èkoca' bi' ko'. Wah, iyâ. Ambuwi. Sambina, jhâ' rèngan, ya Allah, bân-parabân mon ka pasar ghu bâdâ sè jhubâ'. Kaulâ sè ngatèla ro pasar Rampènang, pasar Palengnga'an, nè'-binè' jâ tè-potè mowana. Kèng lè'èrra celleng. Mè' pa'-teppa' ka rèng binè' zebra sè èkowana. Sampèyan mon terro raddhinna, Bi', duwâ' rè kalako rè, duwâ' rè, la raddhin sampèyan. Sè partama, mon terro raddhinna, bânnè beddhâ', napa? Daimul wudu, ahli alangghângngaghi, bhâtal audhu, bhâtal audhu, dâi. Ya, sampèyan pas daimul hadas, sakento' etto'. Bânnè pas aobâ mowapan audhu jâ bânnè, Bi', bânnè. Bânnè pas raddhin, bânnè. Orèng kan cem-macem, bâdâ rèng binè' jâ raddhin. Nakerra jhâdhi kèng pan abit nobughi sabiyasa. Bâdâ rèng binè' jâ sabiyasa, Bi', kèng èabâs jân abit, jân lebur, jân kalem. Èngghi napa èngghi? Sampèyan mon ahli audhu, bânnè pas aobâ mowana bânnè, kèng sè ngabâs orèng senneng kabbhi. Ghulâ rè, Bi', aslina ghu patè ghântheng, Bi'. Ajiyâ, padâ iyâ mon kakè. Wong pentong bân aku arè, Bi', ko' sakalè dhâggi'. Kèng karo jân èabâs jân abit, mè' jân kalem, Tat Khodil. Babinè' pas ngoca', "Ya Allah, ngadâ' ghâllu sarè embi' ghulâ, Pangèran." Mangkana sampèyan mon jân audhu, mon jân abeddhâ', jân ta' audhu, èngghi? Arapa? Tako' èlang beddhâ'na, jâ. Mantan kol 1, abeddhâ'ân kol 12, haram sampè' asar ta' audhu. Bi-lebbi pahalè pennan, lipenna tebbel. Bânnè karo audhu, makè sè akèkeppa tako'. Tako' bibirra ngalto' lipenna. Entar dâ' emma, Bu', entar ka ghârâ' èko. Dâ' emma, kontang sakoko. Ngoca' sapopo teppa' ka sakoko, tako' bibirra ngalto' lipenna, jâ. Dâpa' kon sapopona èberri'i donat, ghu ta' èkobbhi panè' kènè'an, tè. Sè anganga lèbâr. Sènga', mon terro raddhinna sè partama, napa? Daimul. La lebur kabbhi orèng. Nèka sè partama mon terro raddhinna. Sè nomer duwâ' mon terro raddhinna, nyarè kanca sè jhubâ'ân. Ajiyâ mon èbâlâi pas èla'-ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sènga', tèghâl mon paraddhinna bân lakèna bâ sampèyan. Mangkana rèng lakè' binè' ahli atokar, polana lakè' binè' jâ bhidhâ laèn. Sè lakè' aghâr sara, sè binè' laon talèbât. Mon acara mantan kol 9, jhâ' masa ngalès kol 8, haram kol 10 ta' marè alès jâ. Sè kanan lekkas, sè kacèr sè mapadâ'â bân sè kanan jâ, po'lot tèghâ adâ' konjhong. Nyarè todhi' ètajemmè polè. Marè ètajemmè bherri' oli. Marè bherri' oli, panè pasang olina bânnya' ghâllu, cabrak èkosot polè. Laèn pèpèna, pèpèna bârna bâllu' tè, eppèng, bungo, dongker, beddheng. Pola tao rèng ta' antem ka bungkana accem, ro. Ènga'è duwâ' ghi' buru, Jo. Daimul. Ajhâlân kadhibi' bâsa. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana mon rèng lambâ', saghuli Allah, saghuli Allah. Mangkana rèng lambâ' nèka bânnya' meskipun dhâbuna lopot, tapè dhâddhi orèng sè paraddhu dâ' Ghustè. Kenapa? Allah yang menyatakan, "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah." Setiap sè èkalako kèng karna Allah, bhâdhânna ata'lek ka Allah, lèsanna kèng karna Allah. Mangkana orèng lambâ' nèka ngoca', "Embâdhân ghulâ, Cong. Mon lambâ' jâ orèng kèng karna Allahna, mon satèya kèng karna ollè." Èngghi, mon lambâ' karna Allah, mon mangkèn kèng karna, serrèng ghulâ acarèta ro' pangajiân. Mon lambâ' pola cangkèya èro ka lao', ka lao'. Èro ka tèmor, ka tèmor. Mon bâddhâlla mangkèn è compo', pèlèyan presiden dhi'-bâri', atanya ka Mbah, "Bah, kakè presiden jâ mèlè sapa, Bah? Mèlè wo-wo apa wi-wi?" Nyambit Mbah jâ, "Engko' jâ pacangkèyaè, Cong. Pola cangkèyaè mèra, engko' mèra. Tang kèyaè biru, engko' ya biru. Apa maksodda, Bah? Ya sè mèra jhâ' atosan, sè biru èkeddhân. Artèna makè la kèyaè mon dâ' pèssèna ta' ètoro'a mangkèn. Kala' mon mangkèn jhârâng bhuju', jhâ' mon lambâ' bi' kaulâ toman pangajiân daerah Pataonan, Bangkalan bagian bârâ'. Hol bhuju'. È bhuju' nèka 48 kobhurân bhuju' kabbhi. Kaulâ mèkkèr, lambâ' nèka orèng ghi' dhiddhi', tè. Mon pas sakobhurân 48 bhuju' kabbhi, berarti sakampong dhâddhi bhuju' kabbhi. Sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju'. Percis bhâreng pèlengnga'an dâjâ rè. Matè dhâddhi jhârângkong, matè. Ghi' ta' èpandi' la dhâddhi ènthok. Apa ca' akotak, bi'? Ngalto' bân lor-tellor, adâ' kèmbiyân. Makanya harus mengedepankan Allah. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن. Alako bhâghus. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi pernah ètanya'aghi sahabat, "Ya Rasulullah, parèngè wasiyat sè adhâddhiyaghi kaulâ maso' sowarghâ." Kanjeng Nabi coma adhâbu sanèka, "كن محسنا, dhâddhiyâ rèng saè sampèyan." "كيف أدري أنا محسن يا رسول الله؟ Kadhi napa carana ghulâ onèng jhâ' ghulâ la dhâddhi orèng saè?" "سل جيرانك, tanya'aghi ka tatangghâna. Mon ca'na tatangghâna sampèyan saè, berarti sampèyan bhâkal maso' sowarghâ." Mandhâr padâ dhâddhi orèng saè. Amin. Amin. واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Mengikuti agama Ibrahim yang hanif, sebagaimana Nabi Allah Ibrahim telah dijadikan sebagai kekasih Allah. Kalabân napa? Marghâna Nabi Ibrahim maka adâ' parèntana Allah ètèmbhâng parènta sè la. Mangkana abâli ka bahasan sè adâ' polè. Apa pesan Nabi Ibrahim dâ' ka ana'na? Karena mangkèn nèka berhubung nyalameddhi na'-kana' kènè', ada dua pesan yang disampaikan oleh Nabi Allah Ibrahim ka ana'na, coma dua. Mangkana du'aaghi Ananda Ahmad Mahfud Al-Ma'mur bân sadhâjâ pottra-pottrana ghulâ bân sampèyan padâ andi'â sè duwâ' sè èpessennaghi bi' Nabi Ibrahim dâ' ka pottrana. Ghulâ bân sampèyan ana'-ana' potona mandhâr padâ andi' jhughân. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yang pertama, ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. Sè partama, jâgâ aghâma sè èpatoro' dâ' ana'-ana' kaulâ bân sampèyan, dâ' kaulâ bân sampèyan aghâma, nèka sè partama. Lah, orang kalau sudah agamanya Islam, pastè salamet. Islam nèka ca'èpon ulama ada yang menyatakan dari istislam, ngarep salamet, otabâ Islam nèka dâri taslim. Napa artèna taslim? Pasra penno ka Allah. Èpakon abhâjâng, abhâjâng, pakon apasa, apasa, èpakon ngajhi, ngajhi. Aslina mon dâ-padâ èro mèlè ghulâ bân sampèyan, ta' kèra abhâjâng. Èngghi napa èngghi? Kèng polana Islam nèka agamanya adalah taklif, maksa. Ghulâ bân sampèyan taslim, pasra. Makè la sengka pagghun èjâgâ. Buktèna jhâ' sengka, mon sobbhu bânnya' sè ta'. Kèng grupan lakè', mon nèka ngèdhing kabbhi, tè. Grupan hebat mon è Bun Tèmor. Shalatu wassalamu alaik. La jâgâ, jâ. Ya imamal mujahidin. Ngèdhing ta' ngèdhing? Ya basyiral huda, ya Rasulullah. Mon nè'-binè' ngèdhing ta' ngèdhing, ta' nah? Hebat, tè. Ngèdhing pas ka dâpor. Oh, ghellâ'. Marè dâri dâpor pas ka jeddhing. Akemmè bâriyâ. Marè dâri jeddhing pas ngala' po-sapo. Ampèr èpamarè, tanèyan èpabersè kabbhi. Rambing tor-kotorra, èlong-polong bâddhâi bak. Arè katon satogel è Bun Tèmor pas dhong-tèngèdhong abhâjângnga sobbhu. Paghellâ' dâ' emma kakè, Bu'. Mon ngèdhing arè jâgâi mangaddul, rè. Marè ratat èjâgâi du kalè kèng ta' ngèdhing, sè nyâgâi lemmes ghâllu. Rèng lakè' jiyâ kan bhu-lobbu polana alako saarè, Bi'. Dhâddhi mon nyâgâi pasanta'an, sarong sè èghurdhut jâgâ, Ka', jâgâ. Iyâ, jâgâ ongghu. Lho, kapan jâgâ jiyâ jâgâ solat ampo mènta asilat. Pala ngèdhing sampèyan nèka, dhuli. Mangkana mangkèn nèka bâkto ta' barokah, lo' padâ bi' zaman lambâ'. Taon sanga'-sanga', saarè nèka bâkto ebbâ ollèna, Bi', ghi' lagghu, padahal padi nangghing toto, jhâghung nangghing ghiling, aèng nangghing angko', kaju nangghing nyarè. Kèng makè la lagghu bânnya' marèna, andi' bhâlâ neng dhaèra Palengnga'an, è Bun Tèmor bisa èentarè, andi' majhâdhi' è Paghântenan, dâpa', andi' ponakan è dhaèra Tonjhung, bisa èentarè. Kèng mon mangkèn è ka'emma, padahal mangkèn lako nèka tadâ'. Kaju ngangghuy LPG, aèng bâdâ sè ngangko'aghi, Kè Haji Sanyo rowa. Èngghi napa èngghi? Kamma mangkèn bâdâ orèng dâpa' karo la-bhâlâna? Adâ', padahal lambâ' sè entar kon la-bhâlâ jâ' adhârât, Bi'. Adâ' rèng andi' sepèda lambâ'. Ta' èngghi, tè? Lambâ' rèng andi' sepèda jâ' karo kalèbun. Ajâ kapan ajhâlân ètabâng bi' nè'-kènè'an rowa èciom bâuna ro'om èko. En-maènan lambâ' tadâ' en-maènan, Bi'. Orèng nèka ghus-bhâghus. Mon nè'-binè'an, dâun ghedhâng jâ, Bi', èbuwâng dâunna. Pa-papana, sèk, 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 èbâ' ka ghentèng, èberri' tana, èberri' aèng, jhâ' karo-jhâghân. Awal juwâlân saarè. Pèssèna dâun ribang. Mon sè biru 5.000. Mon sè konèng 1.000. Lambâ'. Lakè', lakè' bhurung langghâr bun bârâ' apolong padâ lakè'èng. Apa en-maènna? Abu, ètompo', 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 pan sèkot nong ghunongan, pas èkemmè co'-konco' dhi. Pengalaman ibu dia ghellâ' jâ. Ta' karo nèka, TV, adâ' lambâ' adâ' TV tè, maghi bâdâ hitam putih, ngangghuy aghi, panè pettè' lè satengnga jam, kèro' ghâmbhârrâ ta' kowat aghina. Mon terro abârna'a, èberri' kaca biru, bân ghi-ghighina biru kabbhi. Kèng ghus-bhâghus rèng lambâ' jâ, èngghi napa èngghi? Maurip, mon ta' dâgâ Isya, ta' ollè toron dhi langghâr, èngghi? Ngajhi lambâ' jâ, ngangghuy lo' ngangghuy lampu nga' nèka lambâ' tè. Kèng ngajhi ta' bu-ambu, ngangghuy omplong. Lebur ngajhi lè satengnga bâdâ jhâjhâlâng lèbât èkala' ètono' èompa' dhi. Dhâddhi nyaman lambâ' nèka ngajhi ollè 3 juz, jhâjhâlâng ollè bâllu'. Kèng ghus-bhâghus mangkèn è ka'emma mangkèn, èngghi napa èngghi? Mangkèn zaman la kadhi ka'dinto la molaè aobâ mangkèn. Lambâ' orèng nèka laèp, dhâ'ârân ta' bânnya', kèng atèna lambâ'-lambâ' jâ tè. Èngghi, Bi'? Kaolemman, kocor ta' èabi' ghi' ka jhâlâu, ya' buk kocor, rebbhâna embu', entar ka jhârâjâ, ya' buk tettel, rebbhâna bapa', ta' èabi', mangkèn napa-napa polè tettel bâgi tatangghâ. Nasè' ta' èabi', è kulkas, Bi'. Bânnè cerrè', cercer. Mon cerrè' ghu ta' biyasa, cercer jâ cerrè' du kalè. Lè temmo sè lakè' la ongghâ ka masjid, atanya, "Dâ' emma lè' sosong roko' 2.000 malemma?" Ghu èberri' 2.000, èberri' 500 bi' ajâ. Amal masjid kapan ajhâlân panè pasang kalontar èko. Cè' nyarèngnga. Samasjid atolè kabbhi nyènggu ghentèngnga bubung ghâgghâr, tè. Ajâ ghi' abhuri mason lè, karè-karè sè pangaès sèng malem terros èbâghi. Jâ' ra-sara arapa, Bi'? Mandhâr ghulâ bân sampèyan salameddhâ. Amin, Allahumma. Makanya yang pertama, pessannaghi dâ' ana'-ana' kaulâ bân sampèyan, "Innallaha astafa lakumuddin." Sènga', Cong, Allah nitip aghâma anyama Is. Jâgâ Islam. Siap ajâgâ Islam? Mandhâr ana' ghulâ bân sampèyan bisa ajâgâ Islam. Amin, Allahumma. Sekarang sudah banyak orang yang mau menghancurkan Islam. Kalau kita ingat kepada kejadian-kejadian masa lalu, bagaimana di Trenggalek ada Islam yang mengatakan namanya Islam, cuman cara bhâjângnga abângkang. Ada? Trenggalek, ètanya'aghi, mè' abhâjâng abângkang, bâdâ dalilla, Bi', bâdâ hadissa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, fa abawahu ay yuhawwidanihi, aw yunassiranihi, aw yumajjisanihi, aw yumallenganihi, aw yumelleranihi." Setiap bhâji' èlahèrraghi kalabân soccè. Artèna, bhâji' èkabâlâ soccè polana ta' ngangghuy kalambhi. Mon ngangghuy kalambhi, tako' pèssè sè èkabâli kalambhi tako' ta' mornè. Otabâ tako' pèssèna subhat. Bulâ' sè èghâbây tako' bânnè bulâ' soccè asli. Mangkana mon ngadhebbhâ ka Allah terro yakina soccè, papadâ bân bhâji' abângkang. Bânnya' sè noro' è Trenggalek abhâjâng abângkang. Adhu, mon pas pellengan dâjâ pas abhâjâng abângkang, haram makè ghulâ abhâjâng dâ' enna' bhâi. Imam abhângkang, pas è budi lakè' abhângkang, pas è budi binè' abhângkang kabbhi. Ollè saroka'at, pas bâdâ lakè' lambat neng è budina labâng. Abhângkang kèya. Lebur pana ruku' ta' adhi bâbâ sakalè, jâ. Sè palèng lebur tasahhud akhir. Laènna tadâ' atahiyat, ding sè lakè' jâ atahiyat kaadâ' dâ' iyâ. Budhu ta' budhu? Siap jaga Islam? Siap masakola pottra? Siap mapondhuk ana'? Mangkana sènga' sè partama pessen, sènga' jâgâ aghâma, Trenggalek belum selesai, pindah ke daerah Malang, sholat pakai bahasa Indonesia. Alasannya, karena kata Imam Zarkasi, Imam Ghazali, orang sholat harus khusyuk, dan khusyuk itu caranya paling gampang adalah mengerti yang diucapkan. Mon ngangghuy ca' Arab, ta' kèra ngartè, ta' kèra khusyuk. Kèng mon ngangghuy bahasa setempat, pastè khusyuk. Bânnya' sè noro' abhâjâng ngangghuy bahasa Indonesia. Iyâ, mon è dinna', è Madhurâ, ca' Madhurâ kabbhi, è Malang, ca' Malang kabbhi, ca' Jhâbâ kabbhi. Mon pas abhâjâng è Ampel, rèng Arabbhâ bâdâ, Inggris bâdâ, rèng Palengnga'an ebbâ', lebur samasjid ghâridhu. Malaèkat tèghâ ta' tao sè nolès ka bukuna. Ca'na sè rèng Arab, "Allahu Akbar." Inggris nyèddhing, "Allah is the big." Banjarmasin ngocol, "Allah ganal." Ca'na Sorbhâjâ, "Allah ghudhâ." Ca'na sè Palengnga'an, "Allah jâ rajâ kana'è ko." Ca'na malaèkat jâ' pora-pora colong ngaraè. Belum selesai kasus di Malang, pindah perbatasan Jawa Tengah dan Jawa Barat. Bukan cuma muncul agama baru, muncul binabbina. Nabi siapa? Tokimin. Jâ' Tokimin ngako nabbhi. Ghulâ Kholil Yasin ta' sa'-kasa'. Mon pas Tokimin dhâddhi nabbhi, tè, pas maca shalawat nga' ghellâ' rowa. Dâ' remma shalawat, dâ. Mon ghulâ bân sampèyan kan nyaman. Ya Habibi ya Muhammad, ya Habibi ya Muhammad. Saè ta' saè? Mon pas Tokimin dhâddhi nabbhi. Ya Habibi ya Tokimin. Makè absa'ab buru. Mangkana sènga', torè, jâgâ Islam, tanamkan kepada anak-anak didik kita, dan ini yang dipesankan pertama kepada keturunan-keturunan Nabi Ibrahim, "Innallaha astafa lakumuddin." Sènga', cong, Allah matoro' aghâma, aghâma Islam. Jhâ' sampè' ta' andi' aghâma, jhâ' sampè' ta' ajâgâ aghâma. Sajjhâm korang 4 mennit, Bi'. Terros cè' padâna bhentang binè kakè, Bu'. Mon orèng patè' bâgi toron. Di panggung rèya. Pesan yang nomor dua, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Jhâ' sampè' matè kecuali asango aghâma. Anapa mè' sanèka? Ada pernyataan dari Al-Imam Ahmad Fisni dalam Syarah Arba'in Nawawi, "Innamal a'mal bil khawatim." Saongghuna kalakowan nèka tergantung din-budinna. Makè rajâ ma'siyat, makè bânnya' dhusa, kèng mon ngèbâ iman bân Islam pagghun. Makè sampèyan rajâ dhusa, kor imanna cekka' pagghun maso'. Kèng ta' tao ècangkrep bârâmpa taon ka naraka. Karna lambâ' bâdâ laguna, "Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa." Bâdâ tadâ'? Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Kèng mon matèna Islam, arebbhân maso'. Mangkana ghulâ salalu messen ro acara haul, sènga', sènga'. Mon bâdâ kalowarga matèya, ana'na, ponakanna, tarètanna, jhâ' sibuk angurus laèn. Terro kadhâng embu' è dâlem matèya nga' kalèngngan, ana' kalowar rembughân, sapa sè ngènjhâma terop, sapa sè mellè ajâm, sapa sè nyarè bherrâs. Bherrâs terop ajâm bâgi tatangghâ, embu' sè matè jâ rebbhu' tako' ta' ngèbâ dhâbu la ilaha ill-, paham? Mangkana jhâ' dina'aghi rèng matè, Bi'. Orèng matè jâ sakè'. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ka'alfi darbatin bis-saif," padâ bân ècacca 1000 kalè kalabân peddhâng. Arjhângnga orèng sakarat, jhâ' sakènga aèng sadhunnya èènomaghi ta' bârâs. Bingong, tako'. Mangkana sètan neng-enneng è sampèng kanan, è sampèng kacèr aropa eppa', è kanan aropa embu', è soko aropa ghuru. Mon ta' èrebbhu' kalabân Qur'an, mon ta' èjâgâ, tako' èghibâ sètan, iman ècabut abhâreng cabuddhâ nyabâ. Na'udzubillah, tsumma na'udzu-, Dhâr salameddhâ ghulâ bân sampèyan. Mandhâr ngèbâ Islam kabbhi. Mangkana sènga', mon bâdâ rèng matèya, jhâ' dina'aghi kalabân Qur'an, maca'aghi Yasin. Èngghi. Maca'aghi Ar-Ra'du. Kopèngnga telkèn, "La ilaha illallah." Mon nèlkèn rèng matè, jhâ' cang-ghâncang. Arè, empo grup nabinè'. Arapa? Ma'lè èngen-kangen, ma'lè noro'. Mon la noro' bunte' sè matèya, ambu jhâ' telkèn kèya kopèng. Paham? La ilaha illallah. Pas sè matè noro' bunte'. La ilaha illallah. Ambu, Bi', ambu. Jâgâ bhâi tako' akandhâ laèn. Mon la akandhâ laèn, telkèn polè. Mon ta' akandhâ, torot. Paham? Makè la sè ngoca' la ilaha illallah ghi' lagghu sè matèya, matèna kèdhi' kol 12 malem. Sè penting dhâri dhâbu la ilaha illallah, ta' ngoca' laèn, nèka maso' ka hadis, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Pagghun èangghep ngèbâ dhâbu la ilaha illallah. Jhâ' jâ-kajâ. Laonan bhâi, èngghi. Jhâ' nèndhâ rèng compo' ghulâ, rèng compo' ghulâ nèlkèn rèng matè, jhâ' ètekkettaghi ka kopèngnga, èpakajâ, saarè samalem ta' ambu sakalè. Ontong sè matè ta' enga', Bi', jhâ' enga' èghârâ ma' colong, jhâ'. Nyaku ta' pèlèng-pèngen rèng matè jâ. Mon la noro' bunte', la ilaha illallah, ambu maca'aghi Yasin. Ca'èpon Imam Ibnu Katsir dhâri hadis Rasulullah, "Nazalat alaihi rahmah." Mon èmaca'aghi Yasin, toron rahmatta Allah. Maca'aghi Ar-Ra'du, faidana, ghâmpang kalowara nyabâ. Bânnya' sè maghâmpang kalowara nyabâ, jâ, Bi'. Salah satunya siwak. Orèng mon ahli siwak, ghâmpang kalowara nyabâ. Orèng bânnya' sala sangka, polana siwak maghâmpang kalowara nyabâ, bâdâ orèng matè ta' lem matè ngalla'aghi siwak, èrottowaghi ka colong, dhi. Bânnè mangkèn jâ dhâggi' odi' jâ biyasa asiwak. Siwak nèka ngangghuy kaju arok mon bisa, karna kaju arok nèka mon becca ro'om, ro'om mangallè ka lisan. Mon ta' andi', ngangghuy bhungkana jhâtè padâ, kurmès padâ. Bânnè bibir mon siwak jâ, Ka'. Sè dâlemman sè potè, rèng. Insyaallah ta' kèra kor jhâ' ta' santa', yâ kèng mon èpalpal. Atal-talan lagi. Otabâ pola tako' lokka ngangghuy nè, surban nè, tè. Otabâ lèngna kalambhi rè, Bi', rè. Mon abhâjângnga. Ghulâ ampo mangghi ro' masjid biyasana orèng ngangghuy sarong, bâdâ iyâ. Ollè, padâ ta' napa, kèng mon tempona manjheng sarongnga èpakattas, tako' siwak sè è bâbâ nganyol kalowar, rè. Paham, Bi'? Jhâ' ta' santa' mon nèlkèn, jhâ' jâ-kajâ. Jhâ' pas ta' èambuwâghi, mon la noro' bunte' ambuwâghi. Tor kadhâng mon è compo' ghulâ. Amolè ghi' lagghu sampè' kol 12 malem ta' ambu sakalè. Allah, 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 Allah. Molaè ghi' lagghu sampè' asar. Asar lesso ngarapa ngoca' ka embughâ, "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè?" Ta' cekkel ra, ma'lè marè. Èghântè bi' embughâ. Embughâ andi' lagu laèn. Allah. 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 Ajâ mon ghenna' 50 kalè bhâ ngencat bân mè-kemmèna, yâ. Sènga' telkèn kalabân la ilaha, insyaallah. Mon la duwâ' nèka èkaandi' bi' ana' ghulâ bân sampèyan, tandhâ ana' ghulâ bân sampèyan salamet. Sè partama, odi'ing ajâgâ aghâma, sèdhâna asango, kita doakan Ananda Ahmad Mahfud Al-Ma'mur sareng Allah mandhâr èpasaèya aghâmana. Jhughân pottra ghulâ bân sampèyan sadhâjâ cekka'a Islamma. Amin. Bân du'aaghi Ahmad Mahfud Al-Ma'mur sareng Allah bingkèngan sèdhâna asango aghâma Islam. Sadhâjâ pottrana sampèyan padâ sèdhâna ngèbâ aghâma Islam. Bân sadhâjâ sè hadir kabbhi sareng Allah mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè tekka hajhât. Mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè salamet. Mon bâdâ sè sakè', èpabârâs sè sakè' kalabân barokana majlis shalawat. Kalabân barokana majlis shalawat, mon bâdâ sè andi' otang, mandhâr lekkas majâr otangnga. Kalabân barokana majlis shalawat mandhâr ghâmpang dâpa' ka Mekkah Madinah. اللهم يسر لنا، اللهم يسر لنا، اللهم يسر لنا زيارة مكة مدينة. Asareng. اللهم يسر، اللهم يسر، اللهم يسر لنا زيارة. Sadhâjâ sè hadir sareng Allah kalabân barokana majlis shalawat dhâddhi orèng sè kèngèng syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Bân è dhunnya mandhâr dâpa'a ziarah ka makamma Ghustè Kanjeng Nabi. Sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhi orèng ahli husnul khotimah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâbu terakhir èghibâ asango patè, dhâbu la ilaha illallah. Bân sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhi ahlina sowarghâna Allah. على هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. Lanjut. Onjhâng polè saos. Kaulâ mangkèn molè èngghi sampèyan. 5 mennit ka compo' dâpa'. Kaulâ 2 jam bi'. Arè marè ongghâ è dinna' dâpa' ka roma ghi' ongghâ sakalèyan aghi'. Ajiyâ padâ iyâ mon ka romana ghulâ attas ghunong, mon ta' ongghâ ta' dâpa'. Huh. Dhâddhi mandhâr sareng Allah tapangghiyâ neng kasempadhân laèn. Dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhona Allah. Tako' bâdâ ca'-oca' dân kaulâ sè kalèro, sala, lopot, asli ombâr karna dân kaulâ bhudhu, dân kaulâ ènthèng. Nyo'on sapora'aghi, ta' ghi? Ghi, sapora'aghi. Saporana tako' bâdâ ca'-oca' kaulâ sè menyinggung sampèyan. Lakar sengaja èsinggung. Ta' man-toman. Mandhâr aobâ. Mandhâr sajâna saè. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.